Atongoi ma Linda Wananchi nĩmakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ matukũ 25, 26 na 27 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũyũ, mayasya kana mũvango woo wa kũtwaĩĩsya maandamano wĩĩthĩwa ta ũvano woo wa kũsukumĩa mawalyũku mbee wa ũsakũani no ũla wũkĩte. Maineenea kauntinĩ ya Nakuru matongoew'e nĩ ngavana wa Siaya na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaelesya kana maandamano makatwaĩĩw'a kũlilikana mĩatanĩo ya Gen Z ya mwaka wa 2024, na ĩngĩ kũsukumĩĩa kĩla makĩta ta mawalyũku ma ũtongoi. Ĩtina atongoi aya nĩmethĩwa na ũmbano kĩwanzanĩ kya Mazembe taũninĩ wa Nakuru, vala methĩwa maisukumĩĩa mũno President William Ruto atheesye mathooa ma mauta, mayasya kĩĩ nĩkĩũtuma mathooa ma syĩndũ ila ingĩ mongeleka. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩsyaendeesya ndambũka yasyo na ĩla ĩvatisĩtwe ta Linda Wananchi kauntinĩ ya Nakuru. Mayamba kũthaithĩla kanisanĩ wa PAG Kĩvumbĩnĩ, ũla wĩ mũsyĩnĩ ũsu wa Nakuru. Maineena na athaithi kanisanĩ ũũ, aa nĩmaweta kana mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ ta makatongoesya Akenya kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano na ala maĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Wangapi wanakumbuka 25th of June? Gen Z walipoteza maisha. They lost their lives for this country. So sisi kama Linda Mwananchi, on the 24th, 25th and 26th from Nakuru, let us make this country ungovernable from 24th, 25th, 26th. And that has happened before. Nina hakika. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna aineena na awanda ũmbanonĩ mũnene ũla matwaĩĩsye kĩwanzanĩ kya Manzembe, nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto ta ĩthĩĩtwe ĩteũnenga ndaĩa haki sya ene nthĩ, vala ene nthĩ methĩĩtwe mayasya mathayũ moo me mokonĩ ma maovisaa ma volisi. Kufikia leo, hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana. Haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambaye haupendi, ati hiyo inatosha kuua mtu. Ndongoi ithi nĩsyaendeea na kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wasyo kana President Ruto no enũkie ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027. Serikali kuu ina sponsor goons itandike, iue wananchi wake. Hiyo ni ungwana? Walituahidi kazi, wakachukua vijana wetu, alafu wanawapatia kazi ya kukua magoons. Je, hiyo ni ungwana? Walituambia maisha itakuwa nzuri, kisha wanatuabduct. Upuzi si upuzi. Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga. Kwa hivyo hii serikali, hii serikali, Hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati ya kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone, Nakuru mtatoroka? Nakuru mtatoroka? Tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende. Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ.